bwa mbere no kunagura ishirahamwe ryacu duhereye mu gushiraho amategeko agenga amashirahamwe yose nkavuga yuko ari itegeko gisunga itegeko rigenga amashirahamwe ryo mu bushikanganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu. Hanyuma amategeko amaze kujaho bizodufasha kumenya neza na neza umunywanyi w'ishirahamwe wari we ico asabwa, hanyuma kandi bidufashe kugarukana urutonde mu banywanyi no mwishirahamwe. Hama kandi ikindi tuzoca twihutira kurondera kunagura ubumenyi bw'abamenyeshamakuru b'inkino. Ico tuzogikora dufashijwemwo n'inshuti n'abagenzi baba abo hano mu gihugu canke ndetse no mu makungu. Hanyuma ikindi tuzoshimikira ko nk'umugambi nico novuga no kwita gukorera mu muco. Gukorera mu muco ibyo bizofasha yuko ishirahamwe ryacu ritera rije imbere. Hanyuma ikindi no guhanahana amakuru ku mwanya no ku gihe nk'abamenyeshamakuru. Si byiza yuko abantu batomenya inkuru. Hama ikindi kandi tuzorondera uburyo bufasha ishirahamwe hamwe n'abanywanyi baryo, twongere dushireho kandi n'urubuga ngurukana bumenyi rw'ishirahamwe ryacu bizofasha kugira ngo ishirahamwe ryacu rimenyekane, ryongere rimenyekanishe n'ivyo ririko rirakora na cane cane ibijanye n'inkino.